Димәк, поездда килеп сыҡманы инде. Юк, был мөмкин түгел ине. Светлана Фаритовна һәр ваҡыт тиерлек үҙенең купеһендә булды. Ҡустың менән таныштым тинеңме әле? Ләкин ул мине үҙенең апайы икәнен белмәй. Әгәр һеҙҙең мөнәсәбәттәр яҡшы икән, бәлки һинең көндәлегеңә уның аша сығырғалыр. Мин дә шул турала уйлағайным. Тик уға нимә әйтергә? Нисек әйтергә? Әйе шул. Уға атаһының әйберҙәре араһында соҡоноп, дәфтәрҙе алып килергә ҡушһаң, был УКРФ-тың 158-нче статьяһына оҡшаясаҡ. Беләһеңме, Шамил, тағы ла нимә барыһын да ҡатмарландырғаны? Тағы ла нимәлер бармы? Әйе. Ул малай миңә ғашиҡ булған шикелле. Тимәк, шундай малаймы? Был көлкө түгел, Шамил. Мин уның өҙгөләнгәнен күрәм. Әгәр ҙә был артабан да шулай дауам итһә, был насар барып бөтөр тип ҡурҡам. Һуң һин уға артыҡ фантазияға сәбәп бирмә. Килеп сыҡмай шул. Ул бит үҙенә кәрәген генә ҡабул итә. Ә мин уның менән осрашыуҙарҙы үҙем эҙләйем, ҡыҙыҡһынып төбәшәм. Өҫтәүенә, мине лә үҙен оҡшата тип уйлай. Апай булараҡ әлбиттә. Ул бит бына аңламай. Бына эшнейҙе. Әйе, ҡыйыныраҡ хәл. Шамил, миңә нимә эшләргә? Ә мин һиңә нимә эшләргә икәнен әйтеп бирәм. Нимә? Һин Горди төйөнө тураһында легенданы хәтерләйһеңме? Әлбиттә. Ә мин барыһын да беләм. Теләһәң, атай менән әсәйгә һөйлә. Миңә барыбер. Һөйләрмен дә. Һөйлә һуң. Һөйләйем. Шәп кеше икәнһең. Белгең килһә, ул миңә ғашиҡ булды. Ой, ғашиҡ булған. Ул бит һинән өлкәнерәк. Нимә аңлайһың һин, бала саға? Ә мин әсәйгә һөйләйем. Атайҙан 500 һумды сәлдергәнеңде. Әйт! Әйт әйҙе, ошаҡсы! Сәләм! Сәләм. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйдә теге яҡҡа, йөрөп киләйек. Нисек теләйһең? Әйткәндәй, тәмәкең бармы? Юҡ. Дөрөҫөн әйткәндә мин тартмайым. Үҙең ғәҙәткә инмәһен өсөн тип әйттең бит. Ә мин бына һаман да ташлай алмайым. Эйе, һин ҙур стажлы тәмәкесе. Көләһеңме? Булат, ғаиләң тураһында берәй нәмә һөйлә әле. Ғаилә тураһында? Ә нимә һөйләргә? Әсәйемдең эше шундай булғанғалыр. Ул бит гендиректор урынбаҫары. Бойорға өйрәнгән. Уның холҡо шундай ауыр, минең тәмәке тартҡанды алһыу арҡаһында белеп ҡалған да, миңә шундай взбучка ойошторҙо. Ә сумка өсөн? Мин бит иҫке сумкамды поезда юғалтҡайным. Ул мине бөтөнләй үлтерер ине. Атайым яҡлашмаһа. Шул ниндәйҙер бер иҫке сумка өсөнмө? Сумка иҫкеләү, рюкзачок. Ләкин унда алһыуҙың запас дарыуҙары ятҡан булған икән. Уның бит астма. Белмәгәйнем. Ярай, бер ҡурҡынысы ла юҡ. Ул бит запас дарыуҙар ине. Әле алһыуҙың 2-3 көнгә дарыуҙары бар әле. Ә һуңынан инде уны һатып алыуы ла мөмкин ул. Нимәгә кәрәктер инде ул китаптар? Тиҙҙән ул китаптарҙы берәү ҙә баҫтырмаясаҡ. Шулай тип күп тапҡырҙар әйттеләр инде. Кино, һуңынан телевидение, һуңынан интернет барлыҡҡа килгәс. Әлиә, Нимә? бында матур әйеме? Булат, һин миңә нимә әйтергә теләгәнеңде аңланым. Ләкин кәрәкмәй. Ә мин нимә әйтергә теләйем һуң? Һинең өсөн минең әйтеүемде теләйһеңме? Юҡ, юҡ. Мин барыһын да үҙем әйтәсәкмен.
Һин аңлаганһыңдыр инде. Булат, мин дә һине яраттым. Ләкин ҡустым кеүек. Мин һинән бер нисә яшкә кесе булғанғамы? Шуның өсөн әйтәңме? Юҡ, уның өсөн түгел. Мин һине ысынлап ҡустым кеүек яратам. Ниңә? Сөнки һин ысынлап та минең ҡустым, Булат. Етәр бер үк нәмәне ҡабатларға. Ҡустым да ҡустым. Мин һинең өсөн ҡустынан да артығыраҡ кеше була алмайыммы ни? Сөнки мин һинең апайың. Мин аңланым шикелле. Һинең алдан ундай загоның бар икәнен бер дә иғтибар итмәй торғайным. Һинең өсөн бар кешеләр дә бер туғандар. Хари Кришна, Хари Рама. Бөтә кешеләр дә бер-береһе менән алыҫ тыуғандар тиҙәр. Тик беҙ һинең менән яҡын тыуғандар. Беҙ бер тыуған ҡусты һәм апай. Беҙҙең әсәйҙәр айырым. Тик һинең атайың, ул минең дә атайым. Бына һиңә мә. Нисек инде ул? Көләһеңме әллә? Бына. Уҡы нимә яҙылған? Мин һәм Салауат Шихан янында. Нимә инде был? Был минең әсәйем. Беҙҙең атайыбыҙ эргәһендә. Аҡылдан яҙырлыҡ. Тимәк, һин минең апайым? Эйе. Ә һин минең ҡустым. Минең апайым бар. Обалдеть! Минең нисек шатланғанымды белһәң ине. Минең хәҙер ҡустым ғына түгел, һеңлем дә бар. Шәп! Ә хәҙер нимешләргә һуң? Ниңә алдараҡ өндәшмәнең? Һәм ҡайҙа булдың нисәмә йылдар? Мин балалар йортонда үҫтем, Булат. Балалар йортонда? Ниңә? Ни өсөн? Бына шулай. Мәктәпте тамамлағансы, бөтә бала сағым буйы. Күрәһең, атайға мин кәрәк булмағанмын. Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Атай ул изге күңелле кеше. Шулай ҙа ул ғилеме менән мәшғүл. Ҡайһы саҡ беҙгә лә ваҡыты юҡ, ти әсәй. Шайтан алғыры. Әсәй бының турала нимә тип әйтер икән? Булат, әсәйең минең менән таныш инде. Мин хатта күберәк әйтә алам. Ул минең менән осрашырға маташты. Һуң ниңә осрашманығыҙ һуң? Сөнки ул миңә кеше ебәрҙе. Үҙенең водителен. Рустиктамы? Белмәйем мин уның исемен. Ләкин ул мине әсәйеңә көсләп килтерергә тейеш ине. Аҡылдан яҙырлыҡ. Был бит башҡа һыймаҫлыҡ эш. Мин ул Рустикты беләм. Ерәнес кеше ул. Аҡса тигәндә барыһына ла әҙер. Бына күрәһеңме? Быларҙан һуң һин әсәйеңде мине нисек ҡаршы алыр тип уйлайһыңмы? Аңлайым. Хатта әсәйем быны эшләй алыуына ышанам. Ул булдыра ала. Ул һинең бында булыуыңды белмәһә, һинең өсөн яҡшыраҡ булыр. Әгәр осрашһағыҙ, бәреп үлтерәсәк. Миңә бында килергә тура килде. Сөнки аңлайһыңмы? Миңә бер бик ҡәҙерле булған әйбер осраҡлы ғына атайҙың әйберҙәре араһына эләккән. Миңә уны мотлаҡ кире ҡайтарырға кәрәк. Юғиһә ул әйбер күп кенә кешеләрҙе рәнйетеүе бар. Ә хәҙер мин инде уны теләмәйем. Ә ниндәй әйбер? Минең көндәлегем. Ул миңә бик ҡәҙерле. Уны берәйһе уҡыр тип, ниңә ныҡ ҡурҡҡанымды, һиңә нисек аңлатырға белмәйем. Аңлатырға кәрәкмәй. Мин бит бала саға түгел. Нимә эшләргә миңә, Булат? Мин берәй нәмәһен уйлап табырмын.
Минең апайым бар. Минең апайым бар. Минең апайым бар. Була, нимә эшләйһең унда? Бер нәмәлә, Нимә тотып алганһың? бер нәмәлә юк, әсәй. Улыңда нимә дип һорайым? Тәмәкеме? Тагы тарттыңмы? Юк, әсәй, мин башкаса тартмайым дип һүз бирдем дә инде. Нимә яшерәһең унда? Бир әле бында. Күрһәт диләр һиңә. Буш бит ул. Карауны. Тагы ла бер күрһәм? Кайда инде? Диңгеҙгә һыу инеп киләм. Таң менәнме? Ә миңә тагы нишләргә кала, әсәй? Төнгө клубка ебәрмәйһең, аҡса бирмәйһең. Исмаһам, диңгеҙгә барып киләйем. Көнгә янмаҫ өсөн иртәрәк йөрөү хәйерлерәк дип үҙең әйттең дә инде. Саҡ ҡына көтһәң бергә барыр инек. Мин баласаға түгел, әсәй. Минең йәштәге егеттәр фронтҡа киткән дип үҙең әйттең бит. Ә мин теге ней кеүек. Беләһеңме, егеттәр мине кем тип үсекләй? Кем тип? Мамин Сибиряк. Нишлә? Үсеп еткән, ә бөтә ерҙә лә әсәһе менән йөрөй. Шуға. Оят, әсәй. Я ярай, бар. Сәлам. Ой, килтердеңме? Юк, апай. Килеп сыҡманы шул. Ниңә? Шаяртам, бына улар. Ҡана бир бында тиҙерәк. Хәҙер. Әһә, бынаулар күгәрсендәр. Алһыу, һин ҡайҙан килеп сыҡтың бында? Эшең булмаһын. Мин барыһын да әсәйгә һөйләйем. Бына һин ниндәй икәнһең? Ниндәй? Шаҡсы, бына ниндәй. Юҡ, һин матур, Ысынмы? ысын. Һин дә. Тик беҙҙең Булатҡа тейәһе булма. Алһыу, нимә һөйләйең унда? Һин шундай бәхетле Булат. Кәрәк бит беҙҙең Булат тип әйтергә. Һинең өсөн тауҙай торалар. Әсәйең, атайың, ошондай һәйбәт һеңлең. Әйе, шул тауҙай торабыҙ. Ә һин сит кеше, кит. Алһыу, 13 йыл инде Алһыу. Алһыу, ул һинең апайың. Апайым? Булат дөрөҫ һөйләй. Алһыу, әйҙә танышайыҡ. Минең исемем Әлиә була. Тимәк, бына нимә уйлап тапҡанһың һин? Детдом үтәбикәһе. Ҡара, ирем менән килеп сыҡмағас, хәҙер балалар аша ишетмәксе булдыңмы? Хәйләкәр, хайуан. Әсәй! Әсәй, етер. Шымығыҙ икегеҙ ҙә. Хәйләкәр, ҡәбәхәт. Беҙҙең арттан ҡайҙа килеп еткән? Бөтә ялды боҙҙом. Нимә уйлап таптың һин, ә? Әйт әле, нимә уйланың? Ниндәй хәйлә ҡорҙоң?
Әйт, беҙҙең ғаиләнән нимә кәрәк һиңә? Светлана Фаритовна, мин һеҙҙе бер ҡасанда ла белмәнем. Һәм бер ҡасанда ла белгем дә килмәй. Миңә бары тик һеҙҙең балаларығыҙ ғына йәл. Уларҙың шундай әсәләре булыуы аяныс. Миңә һеҙҙең бер нәмәгеҙ дә кәрәкмәй. Минең көндәлегемде генә кире ҡайтарығыҙ. Һәм мин, Светлана Фаритовна, һеҙҙең турала ҡурҡыныс төш күргән кеүек рәхәтләнеп онотасаҡмын. Ниндәй көндәлек ул тағы? Нимә һөйләйһең һин, ҡыҙыҡай? Нимә беҙҙе бурҙар тимәксеһеңме? Оятһыҙ. Әсәй ул дөрөҫөн һөйләй. Уның көндәлеге миндә. Бир әле бында. Тейәһе булмағыҙ уға. Булат, бир әле бында. Булат, бир миңә. Шлиман Микенді Агамемнандың резиденцияға булғас, унда ниндәйҙер матди иҫбатлауҙар булыуы мөмкин тип иҫәпләгән. Нимә ул был? Был минең көндәлегем түгел. Марш ҡунаҡханаға! Шунан нисек? Юлбары тарашанымы? Эйе. Бына күрәһеңме? Ә һин циркка ата-әсәләр менән балаларына йөрөтгәйнең. Анда күпме парлылар булдылар. Һин парлыларга ла карап өлгөрдеңме ни? Шунан күпме матур кызларга күҙ һалдың. Һин нимә? Мине кызлар карап йөргән тиһеңме? Эйе, һин ундай түгел. Әйе, һинең бәхетеңә. Нимәгә миңә циркка йөрөргә? Миңә бит үҙемдең шәхси клоуным килеп йөрөй. Ярай, улайга итегәгә тиклем. Ҡайттың да ни? Әйе, ә нимә? Ярай, бар ҡайт. Хуш. Туҡтале, Һа? Нимә? бер нимә лә бар. Ярай, күрешербеҙ. Нимә, бына шулай итеп ҡайтып китәһеңме ни? Һа? Ниндәй мәғәнәлә? Эй, ярай, бар. Мин аңламаным. Бар, туҡта, бар. Бар инде, бар. Ярай, хуш. Туҡта. Йә, ҡайтаһыңмы? Эләктерергә итәм. Нимә? Замоктан ҡулыңда ал. Ярай, бар ҡайт. Рима, мин яратам һине. Да не, Игорек, не может быть. Я тебе серьезно говорю. Что-то я не верю. Иди сходи у профессора спроси. Ладно. Салават Закирович, посмотрите, что я нашел. И что это? Я нашел это в слоях 3-5 веков до нашей эры. Пружинка-то современная. Андрей, вы же знаете, что в годы Великой Отечественной войны здесь все было перекопано и перепахано вдоль и поперек. Я таких пружинок видел сотни. Да? Андрей, не высасывайте сенсацию из пальца и не фантазируйте. Лучше займитесь делом. Ясно, Салават Закирович. Но я покажу этому Игорю инопланетной цивилизации. Игорек, это Рыжман, иди сюда.
Ә быныһы нимә тағы? Сәлимә? Был не дигән эш тағы, ә? Мин Әминева Әлия. Әсәйем Әминева Сәлимә. Әгәр дә яҙмышым икенсе төрлөрәк булган булһа, мин атайымдың Кинябаев Салауаттың фамилияһын йөрөткән булыр инем. Бөгөн балалар йортона ата-әсәләр килде. Бөтәһенә лә түгел, әлбиттә. Ата-әсәләре булғандарға ғына. Таняға килделәр, Рәсимәгә, ә Оксана менән Каринаға килмәнеләр. Сөнки уларҙың ата-әсәләре юҡ. Миңә лә бер кем дә килмәне. Мин был көндө саҡ-саҡ көтөп алһам да. Мин ярай атайым бар икәнен беләм. Ул әлегә генә килмәй. Ләкин ҡасандыр барыбер киләсәк тә, мине бынан алып китәсәк. Мин буны беләм. Вам плохо? Вам плохо? Нет. Уның әлегә ваҡыты ғына юҡ. Киләһе ата-әсәләр көнөн көтәсәкмен. Анна Александровна беҙгә бәхет ҡошо тураһында ҡыҙыҡ риүәйәт һөйләне. Ул бик бейек, 7 ҡат күк йөҙө өҫтөндә йәшәй. Һәм кем уның күләгәһен генә булһа ла күреп ҡалһа, һис шикһеҙ бәхетле буласаҡ. Бөтә ҡыҙҙар да төрлө теләктәр теләнеләр. Һәм мин тик бер нәмәне генә теләй инем. Атайымдың мине бынан тиҙерәк алып китеүен. Мин ул бәхет ҡошон тәҙрәлә тороп күп көндәр көттөм. Ләкин ул барыбер күренмәне. Бына был көн килеп тә етте. Башҡаса мине төнгөлөккә келәгә элмәйәсәктәр. Хәҙер миңә ҡоймаға тиклем һәм кире йөрөргә кәрәкмәй. Хәҙер мин ирекле кеше. Мин бөгөн балалар йортонан китәм. Мин атайыма барасаҡмын. Булат? Атай, бында шундай хәлдәр, атай, мин нисек итеп һиңә аңлатырға ла белмәйем. Булат, әйт, нимә булды? Шымып торма, әйт. Беҙҙе алһыу менән бында бикләп ҡуйҙылар. Әсә һиңә шылтыратмаҫҡа ҡушҡайны. Үҙе аэропортҡа китте. Билеттар алырға. Ниндәй билет? Беҙ ҡайтабыҙ. Бер нимә лә аңламайым. Ҡайҙа ҡайтаһығыҙ? Өйгә? Нимә һөйләйһең, Булат? Беҙ бит әле генә килдек. Ҡыҫҡаһы, мин апайым менән таныштым. Һинең ҡыҙың менән. Уның исеме Әлиә. Әлиә менән? Һеҙ әле осрашманығыҙмы? Юҡ. Ә ул ҡайҙа? Белмәйем. Беҙ уның менән поезда уҡ танышҡайныҡ. Һуңынан Сочила осраштыҡ. Шунан инде Әлиә тураһында әсәй белеп ҡалды. Мин әсәйҙе бындай ҡиәфәттә күргәнем юҡ ине. Беләһеңме? Ул Әлиәне күрә алмай. Ҡунаҡханаға ҡайтҡас, беҙ әсәй менән ныҡ итеп әрләштек. Ул миңә һуҡты, атай. Күҙ алдына килтерәһеңме? Ниңә ул ундай ҡаты бәғерле? Һуң әсәйем булғаны өсөн генә мине шулай мыҫҡыл итергә хаҡы бармы ни уны? Тыныслан, Булат, мин хәҙер килеп итәм. Һин Сочиламы? Юҡ, мин Анапала. Хәҙер килеп итәм. Әлиә ҡайҙа әле? Белмәйем. Мин уға шылтыратып ҡараным. Трубкаһын алмай. Мин хәҙер юлға сығам. Такси. Свободно. Здравствуйте. Добрый день, я вас слушаю. Скажите, пожалуйста, а Кинзибаева в каком номере остановились? А вам зачем? Мне нужно оставить эту сумку.
Оставьте ее, мы передадим. Нет, не могу. Здесь очень важные лекарства. Вот смотрите. Кинзебаеву в 213 номере сами отнесите 5-й этаж. Спасибо большое. Пожалуйста. Спасибо тебе, Ашот. Удачи тебе, профессор! 213, пожалуйста. Здравствуйте. Хорошо, сейчас. Булат, рюкзак өсөн ғафу итеүеңде һорайым. Мин уны кире ҡайтарам. Барыһы ла урынында. Һуңғы тапҡыр һине һәм Алһыуҙы күрергә теләгәйнем. Ләкин ҡапыл ишекте әсәйең асыр тип уйланым. Һеҙгә барыһы өсөн дә рәхмәт. Мин ҡустым менән һеңлем булғаны өсөн бәхетлемен. Һәм һеҙ шундай һәйбәттәр. Әсәйегеҙ рәнйетмәгеҙ. Сөнки ул һеҙҙе бик ныҡ ярата. Мин быны әле генә аңланым, Әлиә. Әлиә. Әлиә, ҡыҙым. Әлиә. Атай! Әлиә. Девушка в белом платье. Только что вышла. Әлиә, туҡта әле. Туҡта әле, ҡыҙым. Әлиә, ҡыҙым. Минең һинең алда ғәйебем ҙур. Кисер мине, ҡыҙым. Һинең алда ғәйебем ҙур. Ебәрегеҙ мине. Миңә һеҙҙән бер нәмә лә кәрәкмәй. Сумкағыҙҙы мин кире ҡайтарҙым. Нимә һөйләйһең һин, ҡыҙым? Нимә һөйләйһең? Мин һине бер ҡайҙа ла ебәрмәйем. Һин минең ҡыҙым. Бына ниһайәт. Хәҙер килеп мин һине таптым. Хәҙер генәме? Әстәрле тамаҡта беҙ осрашманыҡмы? Ҡайҙан килеп бөгөн һеҙҙә атайлыҡ тойғо уянды? Әлиә, ҡыҙым, туҡта. Туҡта. Бына ҡыҙым. Мин уны тулыһынса уҡып сыҡтым. Аңлайым, ҡыҙым. Мин һаҡлар сара юҡ. Һин бары тик, исмаһам, мине тыңла ғына. Бары тик тыңла ғына. Ә һуңынан нимә эшләргә? Үҙең хәл итәһең. Мин флоттан хеҙмәт итеп ҡайтҡанда, һинең әсәйеңде ерләгәйнеләр инде. Уның ҡыҙы барлығын миңә бер кем дә әйтмәне. Света менән беҙ армияға тиклем таныш инек. Ул миңә аҙна һайын хаттар яҙып торҙо. Сәлимәнән иһә мин бер хат та алманым.
Бындағы хәлдәр турында мин бер нәмә лә белмәнем. Армиянан кайткаста той үткәрдек. Сочига ял итәргә бардык. Уңнан Света мине университетка инергә үгетләнә. Һәм мин китапка сумдым. Ул сактала. Уңнан да минең тормышым менән катыным идара итүен мин яңа аңланым. Светлана менән Сәлимә ахирәттәр һәм көндәштәр ине. Хатта Сәлимәнең үлеменән һуң да һаман да уның мине Сәлимәнең көнләшеп маташуы, минең гаиләнән китүемдән куркуы мине кая вакыт шикләндерде әлбиттә. Вакыт үтте. Һәм барыһы ла урынына утырды. Булат дөньяга килде. Алһу туды. Мин кандидатлык диссертация якланам. Һәм фәндән башка бер нәмәне лә күрмәнем дә, белмәнем дә. Белергә лә теләмәнем. Кызым, гафу ит мине. Мин үҙемде үҙем алдап йәшәгән. Мин Сәлимәнең тугандарын табырга һәм барыһын да белешергә тейеш инем. Тик мин курыктым. Һәм Света һөйләгәндәргә ышандым. Хәзер был турала иҫкә төшөрөүле оят. Кисер мине, ҡыҙым. Ғәфү ит. Тимәк, һеҙ минең барлығымды белмәгәнһегеҙ. Профессор ауыҙынан бындай һүҙҙәрҙе ишетеүе сәйер тойолор. Әммә мине алданылар. Мин үлеп яратҡан. Һәм мине яратҡан Светлана алданы. Ул мине генә түгел, балаларымды ла алдап йәшәгән булып сыға. Ышанаңмы, ҡыҙым? Мин һинең барлығыңды белмәй йәшәгән. Әгәр дә белгән булһам, һинең балалар йортонда йәшәүеңә юл ҡуймаҫ инем. Һинең артынан ер ситенә барып етер инем. Ҡыҙым, ышанаң. Салауат Закирович, тыңлағыҙ әле. Һеҙ минең атайым була ала инегеҙ. Ләкин булманығыҙ. Үткән бөткән инде. Хәҙер миңә һеҙҙән бер нәмә лә кәрәкмәй. Дөрөҫөн әйткәндә мин бында көндәлегемде табу маҡсаты менән генә килдем. Көндәлегем һеҙҙә әхирәтемдең алабарманлығы арҡаһында ғына килеп эләкте. Хәҙер ул бына миндә. Мин үҙ бәхетемде таптым инде. Миңә һеҙҙән бер нәмә лә кәрәкмәй. Бер сәғәттән поезд китә. Миңә әйберҙәремде йыйырға кәрәк. Беҙҙең ғаиләлә ниндәйҙер аңлашылмасанлыҡ барлығын һиҙә инем инде. Булат, сумкалар тотоп ҡайҙа индығыҙ? Ҡайһы ваҡыт мин аны күрә алмай инем. Ә хәҙер аңланым ни өсөн икәнен. Булат, улым, һеҙгә барыһын да белеү кәрәкмәҫ ине. Атай, беҙ күптән инде һинән күберәк беләбеҙ. Үҫеп егет булғаның һин, улым. Атай, барлыҡ әйберҙәрҙе бүлмәнән сығарып дөрөҫ эшләгәнемме? Һин бит хәҙер уны ғәфү итмәйәсәкһең. Шулаймы? Улай ҙа китһен. Ә беҙ ҡалабыҙ. Дөрөҫмө, атай? Мин белмәйем, улым. Мин белмәйем. Тормошом селпәрәмә килә. Ғаиләм тарҡала. Һәм мин нәмә эшләргә лә белмәйем. Йә, атай, үҙ-үҙеңде ҡулға ал. Һин бит ғаилә башлығы. Әйт, беҙгә хәҙер нимә эшләргә? Ҡайһылай әсәйеңә оҡшағаның икән һин. Ярай,
Улайһа нимә эшләргә кәрәк икәнен үҙем беләм. Атай, беҙ һинең яҡлы. Әсәй самолетҡа билеттар алған. Осо. Беҙ бер ҡайҙа ла бармаясаҡбыҙ. Ҡунырға урын ғына табайыҡ та. Һин бит уның менән айырылышаһың. Шулай бит? Әсәйҙе йәлләйем. Алһыу, етәр инде бер үк нәмәне ҡабатларға. Һин аңламайһың әллә? Атай уны кисерә алмай. Бындай хилафлыҡты ғәфү итеп булмай. Мин аңлайым, бары бер йәл. Ул бер үҙе ҡала бит. Алһыу, һин йә беҙҙең менән, йә... Мин һеҙҙең менән. Атай, барыһы ла яҡшы. Беҙ һинең менән, атай. Әсәйҙе оноторға тырыш. Ташла һин уны. Ғәйепләмә үҙеңде, атай. Булат, нимә һөйләйһең ул һин? Мин һине танымайым. Хәлиә, китмәйенсә дөрөҫ эшләгәнһең. Афарин, беҙ һине ҡабул итәбеҙ. Әсәйегеҙ менән нимә эшләмәксе булаһығыҙ, Булат? Бер нәмә лә. Яңғыҙы ҡалһын. Беҙ унһыҙ ҙа йәшәрбеҙ әле. Мин һеҙҙең ғаиләгеҙҙе тарҡаттым булып килеп сығамы? Юҡ, беҙ дүртәү инек. Әле лә дүртәүбеҙ. Мин, Алһыу, атай, һәм һин, Әлиә. Булат, Светлана Фаритовна бит һинең әсәйең. Нимә һөйләйһең һин, Әлиә? Ул бит атай менән беҙҙе ғүмер буйына алдап йәшәгән булып сыға. Һин бит ғүмер буйы яфа сиккәнһең уның өсөн. Бала сағың балалар йортонда үткән. Ул ғәйепле. Бәлки ғәйеплелер дә. Мин уның ниңә улай эшләүен аңлайым. Ул ғаиләһен һаҡлап алып ҡалырға теләгән. Һеҙҙең бәхетегеҙ хаҡына. Алдарға, хыянат итергә, кеше яҙмышын боҙорға. Атайҙы кеше алдында ҡәбәхәт итеп күрһәтергә. Былар барыһы ла беҙҙең бәхет хаҡынамы? Конечно, пожалуйста. Инде нимә эшләрһең инде? Свет. Булат, был беҙҙең эш түгел. Ә кемдеке? Мин әсәйҙе йәлләйем. Булат, етәрә. Нишләп һин шул тиклем ҡаты бәғерлеһең? Һин барыһын да күрә алмаһын өсөн. Һинең сикәңә бер һуғы да етәме? Ә мин бөтәһен дә ғәфү итергә тейешменме? Әгәр һин минең урынымда булһаң, үҙ әсәйеңдән сикәгә алыу ниндәй бәхет икәнен аңлар инең. Кәрәкмәй миңә ундай бәхет. Мин уны ғәфү итә алмайым. Булат, барыһын да ғәфү итергә өйрәнергә кәрәк. Һинең башҡаса бер ҡасанда ла икенсе әсәйең булмаясаҡ. Ә һинең икенсе атайың булмаясаҡ. Һин поезға һуңлап бара инең шикелле. Бар! Нимәгә кәрәк һиңә беҙҙең ғаилә? Һин үҙең кешене ғәфү итә белмәйһең. Һин хаҡлы, Булат. Нимәлә? Мин поезға һуңланым инде. Атай, Булат дөрөҫ әйтә. Минең башҡа һинең кеүек икенсе атайым булмаясаҡ. Ғәфү ит мине, атай.
Салават. Ғафу ит мені, Салауат. Болат, Аллам. Барыһы ла яҡшы буласаҡ, әсәй. Әлиә? Әлия, туҡта! Ғафу ит мені. Ҡыҙым. Ул кемдә булһа шул телефонда аламы, бөгөн юҡмы? Алам, ҡәҙерлем. Алам. Джон. Алло. Да, Джон. Добрый день. Сегодня действительно добрый день. Нет, к сожалению, встретиться мы сегодня не сможем. Улетаешь? Ну, хорошо. Тогда встретимся в следующий год. Нет никакого форс-мажора. Просто я решил провести свое время со своей семьей. Ладно. Был йыл ғәжәйеп булды. Мин яҡшы дуҫтар осраттым. Мин тәүге тапҡыр диңгеҙҙе күрҙем. Ысын мөхәббәт нимә була икәнен белдем. Ҡустым, һеңлем, атайым һәм әсәйемде таптым. Һәм былар барыһы ла ни бары бер йәйҙең 3 аҙнаһы эсендә булды. Үҙ бәхет ҡошоңа ышанырға ғына кәрәк. Һәм шул саҡта бәхет һеҙҙе урап осоп китмәйәсәк. Ышанырға ғына кәрәк.